Москва, Магьачкъала. Гьам вахтунда хайралиш радио хипекъура, гьуьрметлу дустар. Эфирда Дагъустан ГТРК-ин табасаран чӀалинди эхиримжи хабарар я. Студиядин пультдик къайир сес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондик къайир Амирхан Уцмиханов. Дагъустан Республикадин глава Рамазан Абдулатиповди 2015 йис багъманчирин йис малум гъапӀна. Малум вуйганси, Дагъустан Республикадин глава Рамазан Абдулатиповди багъманчирихъна, тӀумутӀчирихъна, зегьметдин коллективарихъна ва жемятрихъна илтикӀури 2015 йис Дагъустандин багъманчирин йис малум гъапӀ. Дагъустандин главади чан илтикӀба къайд гъапӀганси, Дагъустандин экономикайи багъманчивалин эгьемият эхвабу. Гъейин шараитари бистанчивалин ва багъманчивалин ерийин сурсат гьасил апӀба республикайи уйнамиш апӀурай роль за шулайган дагълу ва дагъларин канчӀари керлемиш тухнай районари яшамиш шулай вари дагъустанлуйрихъна чпин хсуси ва жемятлу ишарин цӀийи багъар кивуз ясана, ирсидар цӀиял авузди хапӀури илтикӀураза, къайд гъапӀни Рамазан Абдулатиповди. Хив ва Агъул районари военный комиссариатди шадвалин шараитари Урусатдин яракьлу къуватариз призывникар гьавувал адатил ахин дувхна. Адат вуйганси, призывди гьар са кампания му жуьрейин серенжемар Хив райондин Гъалибвалин паркди анкӀару. Гъалибвалин паркди му жуьрейин серенжемди жара нур ва къуват туру. Гьам йисан гъвечӀи гьафтай му серенжемди Хив район муниципальный образованиядин главадин заместитель Ярметов, Хив ва Агъул районарин военный комиссар Къубачев, призывникарин абир-бабар, дустар иштирак ахну. Серенжем сифтейинжи къе Улхбийинди военный комиссар Къубачевди ачмиш гъапӀни. Ярметовдира призывникариз насигьатна ва тербияйин гафар гъапну. Дурари призывникариз ягъалу рехъ хьувал, ватандиз вафалуди гъугълугъ апӀувал, са-саламатди кьеле хъадак нугъувал кун гъапну. Магьачкъала шаир Расул Гьамзатовдин туьрнахъай милли библиотекайи Урусатдин халкьарин культурайин жуьрбежуьрвал уьхба государствойин культурайин политика чур тунай пресс-конференция авхну. Конференция Лахни Дагъустан Республикайин культурайин министерствойин, республикайин халкьдин яратмишарин хлан вакилар, культурайин управленийрин начальникар, искусствоведар, художествойин санаткарвалин устадар иштирак ахну. Конференция ачмиш гъапӀур ва кӀулухъ Дагъустан Республикайин культурайин министрин заместитель Марита Мугадова вуй. Дугъу абхурай конференция Дербентдин 2000 йис къайд апӀан шадлугъарин са пай ва культурайин йисан тешкил апӀуз планламиш дапӀнай серенжем вуйибдикан гъапну. Министрин заместители конференция культурайин йисаз талукь вуди йисандин муддатна чпивай ху вари серенжемарикан яркъуди ктибтну. Марита Велихановнай къайд гъапӀганси, Урусат Федерацияйин президент Путинди гъавгъара йис культурайин йис малум апӀахъди алакъалувуди республикайин шагьрарин ва гъуларин культурайин тешкилатариз фикир тувуз мумкинвал авхну. Государствойин культурайин политикайин программайи миллетарин культурайин ва халкьдин яратмишар артмиш апӀа ва уьрхбан месэлайрин асаси списура. Республикайи уьмуьриз кечирмиш апӀурай инсандин капитал проект юкьуб подпроектдикан ибарат шува. Дурарикан саб Дагъустандин культура ва культурайин политика ву. Дидин дахилнади учу 90-дан артух серенжем гъургъунча. Мидланна гъайри, гъейин йигъаз республикайин муниципальный образованийри Урусатдин халкьарин адати культурайин яцӀуна юкьуб центр ачмиш дапӀна. Туму центрари куьгьне культурайин ирснан девлетар, улупурай сенятар, гъабар, дуланажагъди ишлетмиш апӀуру ахи алатар, милли палтар ва жара шейэр уч дапӀна, гъапну Марита Мугадовай. Министрин заместителин кьелехъ муниципальный образованийрин культурайин управленийрин начальникари ва адати культурайин центрарин кӀули айидари гъавгъурай йисан чпи гъапӀу лахникан ктибтну. Вобша гьафтайи Магьачкъала шагьри Расул Гьамзатовдин туьрнахъай милли библиотекайи республикайин выставкайрин «Самородки» проектдин дахилнади Дагъустандин халкьарин устад саняткарри гьазур гъапӀу шейэрин «Дагъустандин сувенир» выставка авхну. Тумун серенжем республикадин муниципальный образованийрин иштираквалра, ада Дагъустан Республикадин культурадин министерстводи ва республикадин халкьдин яратмишунрин хтулу тешкил гъапӀни. Выставка ачмиш апӀури Дагъустан Республикадин культурадин министрдин заместитель Марина Мугадовади къайд гъам кӀанз, тумун серенжем Урусатдин халкьарин культурадин жуьребежуьрвал уьхбаг государстводин культурадин политика программадин пландин дигъамхура. Тумун программа Дагъустандин халкьарин культурадин ирс уьхбаз бахшдапӀнай. Выставка лап маракьлуди гьазурдапӀнай. Дагъустандин сувенир мун наслдан наслдиз багъиш апӀури хайи инсанрин уьхбур тарихи пешкеш я. Сувениррини гьар са халкьдиз хасвай хсуси лишнар улупура. Малум вуйганси Дагъустандин культура лап девлетлу ва жуьребежуьр я. Выставка ноябрдин 25-пи ягъаз кьван давам апхьна. Эхиримжи хабарар тунва кудубунча. Ифтихъ къатназ чухсагъул.